l'amant des sirènes. Vous craignez le désir, ô compagnons d'Ulysse. Aveugles et muets, l'âme close au péril, de la voix qui ruisselle et du rire subtil. Vous rêvez des foyers qui recueillent l'exil, aux pieds lassés. Moi seul, ô compagnons d'Ulysse, moi seul ai dédaigné la fraude et l'artifice. Moi seul ose l'amour et le divin péril. Dénouant leurs cheveux fluides, les sirènes, saintes de la langueur et de l'ardeur des morts, s'approchent, un reflet de perles sur leur corps. Elles chantent, leur voix se mêle aux clairs accords, des vagues et du vent. J'entrevois les sirènes. Elles chantent l'amour qui corrode les veines, comme un venin qui fait brûler le sang des morts. Elles chantent la paix de l'heureuse agonie, le sanglot nuptial dans l'ombre du sommeil, que ne pénètrent plus les flèches du soleil. Elles chantent l'amour qui s'apaise, pareil aux larmes sans douleur. L'heureuse agonie, le lit où la couleur se mêle à l'harmonie, le flux et le reflux qui bercent le sommeil. Le vent m'emportera vers l'énigme des brumes, j'irai comme le mât d'un navire broyé, et j'abandonnerai mon âme de noyé au rythme des remous, au velours déployé, des algues, au baiser des brises et des brumes. Le sel imprégnera d'étranges amertumes et de frais souvenirs mes lèvres de noyer. Ô lâche compagnon d'Ulysse, pour une heure, je donne l'existence humaine. Pour un chant, vaguement répété par la mer au couchant, pour un visage à peine entrevu, se penchant sur le miroir brisé des ondes, pour une heure, j'accepte le silence, le néant demeure. Le silence où périt la mémoire du chant.